Halo guys, imi di'ak ka lae? Espera ita-boot sira di'ak hotu. I iha vídeo ida-ne'e ha'u sei ko'alia uitoan kona-ba ha'u-nia jornada servisu ninian. Hahú husi primeiru to'o agora ninian. I uluk iha tinan 2002, ha'u hahú ha'u-nia servisu hanesan voluntáriu iha Sentru Juventude Covalima. I depois iha tempu hanesan ha'u mós tuir teste ida atu sai membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ninian, F-FDTL. I ha'u liu iha teste ne'e, entaun ha'u tama iha forsa tinan 2002, i to'o tinan 2006. Durante iha forsa, ha'u mós iha oportunidade atu tuir kursu inglés, i ha'u konsege tuir kursu inglés durante tinan ida ho balu. I depois ida-ne'e ha'u mós ho kolega sira seluk iha oportunidade atu tuir tan kursu iha Darwin, iha Charles Darwin University, iha CDU. I durante semana neen, i depois fila fali mai iha Metinaro, iha baze. I ha'u hetan kedan xamada ida husi atuál Xefe Estadu Maiór, Major Jenerál Lere Anan Timur. I atu servisu hamutuk ho nia iha Kuartél Jenerál Caicoli. Entaun iha tinan 2003, ha'u servisu hamutuk ho nia. I ha'u-nia servisu, ou ha'u-nia knaar prinsipál maka atu haree komputadór sira iha Kuartél Jenerál. I haree mós liña internet ne'ebé mak iha. I depois ida-ne'e, ha'u mós iha oportunidade atu tuir fali teste ida, i atu bá Amérika. I ha'u pasa iha teste ida-ne'e, entaun ha'u arranka fali bá Amérika iha tinan 2004. I ha'u halo ha'u-nia estudu iha Amérika durante tinan ida ho balu. I iha ne'ebá ha'u tuir kursu inglés de'it. I iha kursu rua, ida primeiru maka General English Language Course, i depois kursu ida segundu, kursu espesialidade, kursu ne'ebé maka dezeña espesífiku atu sai instrutór ba inglés nian, lian inglés American nian. Entaun ha'u fila fali Metinaro, ha'u tenke hanorin fali ha'u-nia kolega tropa sira seluk kursu inglés, ha'u fó kursu inglés ba ha'u-nia kolega tropa sira seluk. I depois ida-ne'e, iha tinan ha'u servisu ho Forsa Armada iha tinan 2002 to'o tinan 2006. I depois iha tinan 2007, ha'u tuir fali teste ida atu sai tradutór. I entaun ha'u servisu hamutuk fila fali ho UNPOL sira. I iha momentu ne'ebá ha'u tuir teste iha munisípiu Ainaro, entaun sira koloka ha'u iha Eskuadra Maubisse nian. I ha'u servisu iha Eskuadra Maubisse hamutuk ho PNTL ho UNPOL sira durante tinan rua. I husi tinan 2007 to'o tinan 2009. I depois iha tinan 2009, ha'u mós kompete fila fali ba vaga ida seluk, ne'ebé maka atu sai tradutór iha ekipa investigasaun krime grave nian, ka SCIT, Serious Crime Investigation Team, iha Dili. Entaun ha'u pasa teste ida-ne'e, ha'u husi Maubisse, iha tinan 2009, husi Maubisse ha'u muda fali ba Dili, servisu hamutuk ho SCIT, ka Serious Crime Investigation Team. I hahú husi tinan 2009 to'o tinan 2013. I depois iha tinan 2013, wainhira UNMIT mós atu konklui ka remata ona ninia misaun, ha'u konsege buka fali uza servisu seluk, vaga seluk, ne'ebé fó sai husi Embaixada Austrália nian, atu sai tradutór ba TLPDP, Timor-Leste Police Development Program. Entaun ha'u liu teste ida-ne'e, ha'u servisu hamutuk ho TLPDP iha Hudi Laran durante tinan 5. Entaun husi tinan 2013 to'o tinan 2018 ha'u servisu hamutuk ho TLPDP. I ha'u remata iha fulan Juñu. Depois ida-ne'e ha'u rezigna an ka ha'u deside atu deskansa. I iha durante depois Juñu mai to'o Marsu ou Fevereiru tinan 2019, ha'u la iha servisu, maibé ha'u hala'o de'it ha'u-nia servisu hanesan freelance translator, i servisu halo tradusaun ne'ebé maka dokumentus barak liu ne'e ha'u simu husi kompañia sira husi rai-liur, liuliu kompañia sira ne'ebé maka ita-nia kolega ou maluk timoroan sira servisu ba iha Inglaterra, iha Irlanda, no mós kompañia lokál sira balu ne'ebé maka iha rai-laran. I depois ida-ne'e ha'u tuir fali teste ida, depois ida-ne'e Peace Corps fó sai ninia vaga ida atu sai training coordinator, entaun ha'u kompete fali iha vaga ne'e, no ha'u konsege liu iha vaga ne'e, i entaun ha'u iha Marsu, iha Abríl tinan 2019 to'o Juñu tinan 2019, durante fulan tolu ha'u servisu hamutuk ho Peace Corps hanesan training coordinator. Iha momentu ne'ebá ha'u servisu fulan tolu, fulan tolu de'it, tanba kontratu ba tempu badak de'it. I depois ida-ne'e ha'u mós hetan oportunidade seluk ne'ebé maka iha atu servisu fali hanesan peskizadór ba projetu ida husi Australian National University nian. Projetu ne'e nia baze iha Hospital Nasionál Guido Valadares, liuliu haree liu kona-ba malnutrisaun ho diarreia nian. I depois ha'u servisu hamutuk ho sira durante fulan, mais ou menus fulan hitu, ha'u servisu hamutuk ho kolega sira hanesan Apoli, Francisca ho Clara. I depois ida-ne'e ha'u iha oportunidade seluk ida ne'ebé mak mosu, hanesan ha'u labele rejeita, entaun ha'u tuir fali teste ida ne'ebé maka nafatin atu sai tradutór, maibé la'ós iha Timor, maibé atu sai tradutór i servisu fali iha Tailándia, servisu ho ajénsia ida iha Tailándia, ajénsia ne'ebé maka fornese treinamentu ba nasaun sira ne'ebé maka iha Ázia, hanesan inklui mós ita-nia Timor-Leste. Entaun sira presiza tradutór Tetun ninian, entaun ha'u konsege pasa iha teste ida-ne'e, no agora ha'u hala'o ha'u-nia servisu iha Tailándia, ka iha Bangkok. I ida-ne'e mak ha'u-nia jornada servisu nian, i espera ita-boot sira bele akompaña nafatin vídeo ida-ne'e. Tanba iha vídeo tuirmai ha'u sei ko'alia liu kona-ba servisu oinsá halo tradusaun ka interpretasaun. Depois oinsá mak ita bele halo ligasaun ou koneksaun ba kompañia sira ne'ebé maka husi liur, hodi nune'e ita bele hetan servisu extra ruma ne'ebé maka ita bele halo durante ita-nia tempu livre. I dala ida tan obrigadu barak ba ita-boot sira ne'ebé maka akompaña ha'u-nia vídeo ida-ne'e. I ikus liu labele haluha atu subscribe, comments, like ou share vídeo ida-ne'e. Obrigadu barak. Até já.